فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة، وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة، والسابقون السابقون. الحمد لله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. بسم الله الرحمن الرحيم. Веза сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала боху шен сийлахь Къуръан чохь: الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. Кхана догӀун долчу къематдийнахь дуьнен чохь гергарлонаш лелийна хила болуш болу нах, я вовшен гергара хир бу уьш, я вовшен мостагӀий хир бу уьш. Дуьнен чохь Делан дуьхьа лелийна долуш долу гергарло, Делах кхоьруш хила волуш волу доттагӀа, цуьнца ахь лелийна долуш долу гергарло кхана къематдийнахь хьуна беркате хир долуш ду иза, пайденна хир долуш ду иза. Нагахь санна ахь дуьнен чохь Делах кхоьруш воцучу стагаца хьан гергарло хиллехь, хьо а Делах кхоьруш воцуш, иза а Делах кхоьруш воцуш, кхана догӀун долчу къематдийнахь вовшен тӀе а кхойкхуш, мостагӀий хилла дӀахӀуьттур бу хьуна боху. Нагахь санна Делах кхоьруш нахаца хьан гергарло хиллехь, кхана догӀун долчу къематдийнахь цара хьуна диканца тешал а деш, веза хилла волу Дела, дуьнен чохь цхьа доттагӀа вара-кх шега, цхьа гергара стаг вара-кх шега. Иза шен диканиг хьоьхуш вара иза. Хьан некъа тӀехь ша нисвеш вара и, хаза весет деш вара и шега бохуш, цо хьо хестор ву боху. И хьан дика доттагӀа Делах кхоьруш волу ялсамани чу кхачахь, оцу ялсамани чохь цунна хьо кара а ца вахь, хьо лохур ву цо, веза хилла волу Дела, дуьнен чохь доттагӀа вара-кх шен, гергара стаг вара-кх шен. Мичахь ву техьа иза? Цхьа Делан кхел хьалха аьлла, хьо жоьжахати чу кхаьччехь а, оцу хьан доттагӀчунна Делах кхоьруш волчу цунна лерам а бина, АллахӀ Дала хьо ялсамани чу хьакхачор ву хьуна боху. Цундела боху Дала, доттагӀий къематдийнахь вовшен мостагӀий бу хьуна уьш, Делах кхоьруш хилларш боцурш. Делах кхоьруш берш мостагӀий хир бац хьуна кхана догӀун долчу къематдийнахь, гӀоьнчий хир бу хьуна уьш, вежарий хир бу хьуна уьш. ТӀаккха маьхьшарахь кхайкхар догӀур ду боху Делан агӀонгахьара: «يا عبادي لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون». ХӀай сан лайш, кхерам бац шуна тахана, гӀайгӀа а яц шуна тахана. ТӀаккха массарна а, Делан лайшна а и кхайкхар Дала шега-шега до моьттуш, бусалба верг, воцург, ша верг Делан лай ма вуй. Уьш паргӀат бевллачу хенахь, Дала тӀаккха хаам бийр бу царна, и шайна тӀехь кхерам боцуш берш маьхьшарахь къематдийнахь муьлш бу шуна аьлча: «الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين». Тхан аяташах дуьнен чохь теша а тешна, тхуна муьтӀахь хилларш бу шуна уьш, тахана къематдийнахь шайна Делера цхьа а кхерам, Ӏазап, хало йоцуш хин берш бу шуна уьш аьлла. Веза сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала шех кхералла лойла вайна, шех кхоьруш хила болуш болчу Делан гергарчу дика лайшца а, доттагӀашца а даиманна гергарло хуьлуьйтийла вай, кхана догӀун долчу къематдийнахь барт-хаттам боцуш, тӀаккха Ӏазап доцуш, Дала декъал дойла вай. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.